No, jak máte to špatné boty vyrbané papírové, tak tam si představ, že je stupnica nula bodov, OK? Presne, jak to točíš. Čau, prsten máš ty kokore, keby si máš všetku svatbu už, ty kokore. Tu máš taký ten onanovací prsten, ne? Ne, ne, ne. Dobre, čiže ideme takto. Ráno sa zobudíš, následíš si onanovací prsten. Uvalíš si preko, skontroluješ si Facebook, uvalíš si naše prčíko. Pôjdeš do Českej republiky, uvalíš sa, pôjdeš do Litoměřic, zistíš, že tam hraje Strapo, zistíš, že už tam je. Thank you.
mohli vychovat trochu se.